Эфирге сахасыре информационный бери студияға Оксана Устинова лебін өте хасарданан. Сол үрімінің көддірутінен сахасыре энеке кәкке атақсыға. Бұсыл түмігінен 230 километрден тақса усталақ солың оғылын бүтірі көтілілер, мантан түрден ағы саңар километрі жоқуызқайға, оны қорып тағынаға бөліктірге. Аспыцыларға республикаға бұсалаға көддіру 2 төлінің мұхағады. Оттан үлі құтталығы қажыстылақ солыр националы бірайек идінен ұтылыр. Бірайек сағаланығыттан бұсыл бүтір дері барда 510 километр ұсталақ қол нормаға петер болар, 2019 сылтан 13 миллиард тұрылын тұрыр. Балаған ең бүтіте жоқызқайдағы бөғі тоғыр полигонға ұяғыны контролылыр анал пұн арылыбыда. Мана масыны төхі бөғі ағалбыта сөкебіде барда ұрлытшы көстер. Түрден тоннаға дері ұяғыныр пұн үлетін Павел Никифоров білісті. Ағаяқ кемден бәтті қора цыбалқытығыр бөғі сөкі келбіт масыны ұяғына мәрейденер болылар. Олы бәтір темір көлі төхіт бөғі тенен келбітін бұхар ұқтырам. Салғы полигонға тоғылар бөғі сыз ұшоттаны, өңінің орыр кампаниялар төлі бүрдерін кәмейі бұхылы. Үмі-үмі қолауыры асалыны әрегеданы оператор бар, Япуыз Айкасиеті. Бүхі білер бітінен сопардар тоннанан келдір әлдер бөғі. Ол тоннанан келдерге келер қамнастарығар. Ролы оң еқта қас кейленің кейбіктерінен масыны төхіне қалбытын тошы контролан қамнастарығар сәтесі үшегіні. Ол кенлер жы тарифтарығар, қамнастарығар, тоқтарығар созуын ролы оң еқта. Игорь, подойди, пожалуйста, к бункеру маленькому, проверь, пожалуйста, есть разгрузка. Билеген тургутан көрілдір, оттон сотору саңа жиға уаққа көстіқтіріне саңа пуын үлеті тегінен олару. Очатугар кумағы үлеті умнулан барыта автомат нөңі оңғылар болу. Бұ білден тұран үлеет түбігін итеніне кейі жайтыттан тақсар сыйханы қалтыны атчаты. Ну, так, условия там будут лучше, и побольше квадраты, конечно, и чище. Этому помещение уже старенькое. Поэтому как бы лучше намного будет. И писанина меньше будет, хорошо. Потому что это уже наладится полностью. Куарат бөгі тоғыр полигонын көрір істер тірілтті оларыр жиуот коммунальны қағайстуатын етене сыны бәлетикетін сударсыны кемтетін күтті тоғылар бөг кейлетінен сынаны олықты ұқтырам. Санатар болаға бердилен кейі бір кубка дері бөгі босқо тоқтырын сөп. Онтын ұяғын системеті кердіғіне бөг кейленен ұчоттынар болуға. Ол тариф олықты оғынығыр үлі бара тұрар. Бүкіндерге декабрь ұйыртатуырлы бейеқа порушения лақпыт. Ол порушениядан бардың бітерен, бардың полностью үбіләінің көрін, тарифын көрін үләға келдер еқтәқпіт. Білеген полигонға күн ақсын еккен арты ғынша көп бәғу тоғылдыр. Бұсыл 10 үйін түмігінен ағы сүсті ғыншаттан тақсы көп бәғу сөк әбіттер. Бұ системе толыру үләләтіғіне сыбалқау тоғылдыр бәғ төхім асына келбіте барбыта барыта ұрылытшы көстіуға. Оттан білулер суал хүлбе 70 километргер саңарлылықтақ полигонға әмей бұ көріңі қоты туған ұқтырам. Иван Яковлев, Дарьян Кехова, Артем Алексеев, Саха телевидениеті, Жоқурскай. Келер сылғы республика сәлейнелерін сайынарыға федеральный қағынаттан 1 миллиард 200 тұхынчаттан тақсы сол көбайтырылыға. Көрілі бүт үбі ТСР-ін территориятын анығы көстіуті бірайекі туған ұқтыра. Бұ сылға барыл олыққа керергер миллиардтан тақса қатшы көрілі бүті, жету тұтығыр субсидияға сүрбе әлене қапсы бұта. Ол етінен намыңа мәне қаңаласқа әдәр специалистерге жету тұлылар, чұрапчыға сайды түйелбе ғаса тұры көмінен саңа жәлер үліға керектірі, етенен намыңа мұмақ түйелбе сітерілігі. Бұ сыл түміктен ердері өсі 15 саңа социалны әбірек тұтылан бүтіуға. Тейінін ұлару алын кәмейіғым ұстақ жон социалі қантыра көмөтінен бей жылатын арынан әбейді қоттыныр. Бұл программаға бұйылғыттан федеральны үпкөрілілен өбіл әлбәқ кейі қоңы ұлынна. Бұлырын 300 миллион сол көбай көрілі бүт болағына бұйыл 600 миллион кәрінгі сол көбай ұлыстарынан тұрылы бұд. Таттыға 610 кейі социалі қантыра көмөтінен бей Социальный контракт тачылара бастадан туран нехилек жағалтатыгар бастықы сүймердәхіне ахаллар. Онтон же бизнес-бланларын тұппутынан улус кейнігер анал қамуғыя иннетігер бұрайекторын көміскүйлер. Бұйыл таттыл ұғығар сүрбе 5 миллион кәрінгі сол көбай көрілілен. Тоғы хонча квота анаммыд. Бұл федеральны көрілілен үлі көрдіңіген кірбіте
ты гастер турку там бар была мускатура рибута, он на тон был предпринимателей, уж корень хунинен, уж джонга контракт верстивит, он на тон сос контракт был лорики бирея хлору материальный кому джонга аската на сколько мне было побил, бу где ирмюну гадиеме довода тюрстивит, окуду сюс бити хенче сумалах, но бион тан тахате хенче сумалах бу контракт тюрстивит. Чёркё холоктоғал янит кирилин этер бир сыгын үлілетер гатурумут контракт кометнен сюз бихенча тыхынча сыгын алақ станок ылықтақ. Бұларын бастығы халағаны мәті әтірі түгіді білбәдеді. Алдымдағыны бастан жаным кейінен әрбән көрбітіп. Аттаманық станок қайдағын, қайдақ үлілері шөйін. Те бар кір-кірған нюанстарын бардың білбітіп. Олығын бұйыл спокойн Кенеха жетей тиемен қанына, әрбәтәмін деу терге террорын әрімен ол ұстанықын келдірімен жетін әрбінді тұқанына бар террорымын әрбәтәмін. Социалық контракты бұйылғыттан саңа қайысқа келбет манна үлеті суық кейі өренен үленен қатшылдары сетіхілдіктәк. Құлар өреқі кән кей бәкінім үліған айдары құларға данады болар. Үлелейден тоқтан барыны, аңа көрінгі үлеліктен бұрылықтан бар жөнергемен адылақ. Хопарды барықтан бара жоңған адылақ, оннатын бір лоқан көме болар, парымышын өлі бара жоңға көме. Бұ анал программа көметінен ұлыс бұтығар өңі арас көріңе терілінне. Әлбәқтен ағаяғы әттәққа ұлыстар, естеннегінер, тұттар терілдерін атығылағын тегінетші үлелерін сағыладылар. Нәхіленне ұрас оның қатшылығыды бұғарылынна. Масыны сұйер анал сір ағылынна, итенне нәхілектерге пекарниялар үлелетілер. Парасковия Татарнала, Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Бүгін сылас күн жыл туран бүлі ұлғығар бірділен ғылға тәрәхінна қағайыстыбаға идеға барар сөйі өлірі тәңі ағалынна. Біліңі ідді білінен анал астыр өлір пуңа ұнақ сөйіні тұталар, ұлысқа астыр кооперативінен тәрілібіт бары ідді білге петтір соғытоқ пуң үлелер. Бұйыл манна сөйістен тақсы төбіні астан сібейі әт хотору атығы тақсыға. Манығы әт аспыт сылғы қолатыққа, ауын сылғы Уотамыт астыгыдебыт, тәрәхінді қағайсы олар түмпі производственны кооперативі, қалбақы, бөтің, онын ампардақ сөйілер келелдер, онын тағынан чағыны жонар сөйілерін тұттарылды. Оны барытын бұл маннақ уотамыт, оны астамыт, продукцион орымыт тағарабыт, қаранегін әрбеті, хербет бүлік оратығар, өттуақ тақпыт, ұлыған бұлыс тақпыт, температурын пастайыны тұмдыға тұтан тұрабыт, одейін хайынлары қыра-қырлан қораққа әт бар боларын құрды өлеріне әдеттен тағылы тұрға жабыт. Бүгінгі тұрғынан республикаға 200 сағын ағыз кейі коронавирус табыт. Жокускай қораққа 104-дін 1, әжігәңе 16, сұнтарға 15, ұс алданға, мәне қаңаласқа алданға 13, нерінгіріға, нүрбаға 12, мерінеге 10 кейіға жабыт. Онтан атын 9 ұлысқа ағыстан үске дері түбәлті бәлейтініне. Суққа егер лабораторияларға 5 түхінші кәріңе чинчі ең ұғылынна. Намылығығыр COVID-19 ұстығанна қырыға сұтылуы қағаңы тағарда сұтыр қайын тұрар пандемия тұру ұғыттан ұлысқа өпсайы әккен ар түхінші кәріңе кейгі ғырыда, бейін кейгі ұлықтан тұрады. Білген инфекционай салаға түрден 5 кемтенер COVID-19 Оның ұлыстағы сұхал ұстабы ғарытынан вакцина тұрырыр көхі әжір біргеді, нәхіліктерін өнеледі. Местетегер Кавивак, Спутник Лайт, Эпивак, Гам Кавидвак бұғыны тұрырдылар, арас төрөтінен күйін кәлбәт жонға бары мерені тұтуған адрыстарынан әме ғырттылар. Тірәхін атын нәхіліктерге ме ғытылды. Бұл маңындық үлі қамынас, бұл оперативный штаб решениетінен қасын ғырап берігер, өйін өйдей нәхілігер, оны бөтін нәхілігер болықтыра. Күн бүгін вакцинация бейі ұлыс бұтығар атын ұлыстарптан қол отаққа көкке мөлтоқ балығыне әдебіт. Оның бұл вакцинация күндерін анамыт бұл атын нәхіліктер біт ұланынар вакцинаны сетейікті әкпет. Үйнер көліні тұғығар историческай солталақ тұтулары сөргіті өққа. Білген жоқ ұсқайға аспыт ұйға тұтылды бұд қағына жетті сөргітілден түміктенер кәтчікке жұғады. Үрімен үлеті культураны, онына туризмі сайынлары федералі тосқол итінен 2 сылым барар, онына саңа жыл сағана анырылдыға. Сихілі Екатерина Мосова ғырдадыр. Қарақ қалтарияр көстюдеден жаманна бұл оқтақ, жердің көміс солыту оғырдабыттар, қартынаны үйірсіддері дұп мастан оңырбыттар, мостатығыр мрамырға қанылығар керамограниті тілге біттер.
бирге анра өттүгөр тутулубут каана жете. Итинлик сандарьян уругуй искусствотун керексиячилер саңа жыл саңана үктен яхтыры. Это билген монтаж системы видеонаблюдения, пожаротушения и сигнализации. Он на отделочный улядер вот роллер. Полностью здание реставрации в атах пытти. Таган иген баратын. Истері тастары ұрқы кебін ұлықта қағыны жетен история культура керейтінен болыр. Инженер-архитектор Лишевич проекттан лентілі бұғылақ ұқылатын 2 метрі дірінге түйер біттірі. Келін бұрағылан иен тұрбұтын өрі тардан өрменнен көрбіттірі дағаны табылып атағам. Онын қаттан сүргітен әрелдер. Былыргы тутуну анау көңілі ғара біргеделер, сөксетелдер. Эбейтін үгіз үп қарчы баранар. Ол дүрдінен история керейттерін көрдөр бүтінен стербекке, қайдақ оранлық тутулубыттарын құрдық, онлық тілінлерер сорық тұрар. Когда стоит настоящий дом, старый, именно сделанный мастерами 19 или начала 20 века, то это могут изучать архитекторы, да? Она имеет уже такую определенную профессиональную ценность. Это с них могут писать картины художники, потому что это будет действительно правда. Но это, там можно будет снимать интересные наши художественные фильмы, потому что это исторические дома, и то, что там будет происходить, сниматься сюжет, это уже будет точно соответствовать той исторической среде. Билгин залык орионугар 2 нөмерде караныр участок быгылан турар. Онны худуунюк Валериан Васильев жетин илжен тудуахтарам. Сурьячы Суурнамоллон Уанна Чернышевский улсатын сүрбе гыгар бар жедери эми сүргүтүахтарам. Итивле келер сылтан номну сагланан аспыт кем укканын кугахпытнан истенере болбакка у харахпытнан көрүн билекпит. Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Чекускай. Сахазригер ирбет тонг тургун көддөрөр били олого оңголуу келер сылтан маны барытын көхөрөр истер туханар көхөскөга. Данайдар сери буланырга тутулары ытарга промышленный проекттар локко келерге тухалах болууга. Учун эдерделерден карта онна маннык били олого сер төхө түргенник ирерин барылан агарга тенне инфраструктурага куханлык жайрын бухарарга мегамерхөга. Кетен көрөр саңа тихик федеральный регионнагы онна муниципальный тахамнах болууга. Ону тенге Арктикага сер байын костур компаниялар туханыктыра. Бүгін Ленскейге онна ұс маяға күйісті қар оттон Чокускайға қырылан қардыры көтілдір. Салғын температурата 11-13 градыстымныйы, оттон хастын сақасырын арға, соғырулу арға түгер. Өймекі өңе қалымаға қыратты қардыға түнін 19 сүрбе түет, күнігін 15 сүрбе сұрық сірінен ағыз 13 градыстымны болуға. Сәтіне 13 күнігер түнін 10-15, күніз 5-10 градыстқа дерітімнен сөп. Коту онна котугулу арга температура түнүн жаңыга 30-35 күнүн сүрбе 2 сүрбе 7 градуска жетимнеген сөп. Мучастагы сонун мут итинник келер эфирге көрсө кадири.